Omu rukiiko orubaire ahari Rubindi Town Council ruhikirwemu bamwe omu beebembezi okuruga omu minisitule y'amaizi n'eby'obuhangwa kandi babaire bakuriirwe Ongor Joseph, Assistant Commissioner okuruga omu kitongore nikyo kimwe. Twaza omu technicalities tizikuza kutubaasa. Bwana Commissioner, naturally people know where the wetland have been and where they are. We are not coming here to create wetlands. We are coming here to, to protect the, the, the wetlands that have been existing. Okurugiirira ahari Joseph Mwesigye, orukiiko oru rwizireho bwanyima y'okufa kw'omushaija ow'eby'obuhangwa baashangire omu kisharara arikufuuhirira enyanya atyo akanywa omubazi akeita bwanyima y'okutiina okukomwa. So when this person we kutwamushangiremu yareeba enkuyanja y'abantu ekutambura hati yaijuka na kiriya part eriya akaba yagimazireho kandi wagaruka wamushanga okwo so akateekateeka ati hati ebyangye byagira bita so that's what he did there was no force at all there was no force because we are not intending to, to, to carry out enforcement it was that exercise. Ab'eby'obuhangwa bayongyera bayegyesa abeebembezi aba omugasho gw'ebisharara. So omugasho gwa oxygen Naimwe muriyo oriyo nooshara akapiira akarikureeta oxygen omu nyindo yaawe kakashohoza carbon dioxide erikuruga omu kisharara, ekisharara kikakiira carbon dioxide yaawe kikakuha oxygen nungi. Hati obupiira obwe oriyo noobushara. So let's think beyond politics, let's think for the welfare of the people of Rubindi and beyond. Ab'eby'obuhangwa nabo baashabwa obutashoroora baaba nibakwatisa abantu ekiragiro. Amaani amaingi noogareeba ngu gataire nk'aha omu tauni Rubindi ahu ekisharara yes ekisharara nikihango kiriho kwonka ku orikuba nootambura nka hati twaba nitugyenda nituza nka Nyakisharara Waareeba nk'eky'omwami oba n'omukyara eki akozire hariya, amaizi gonka gamwetoreire ekisharara kitwireho, we ayombekire agyenzire, kandi owa Rubindi aine kakye we bagumize ngu nooryihaho. Hati nakyo kitubuzabuza. Gavumenti ebuzire kukozesa amaani kuteeka omu nkora okukuuma ekisha abantu kukuuma ebishara. Nka hati eki ekya Rubindi nooreeba ahu bataahiiremu okukikuuma, nooreeba ngu kyagarukire omu mwanya gwakyo ogu kyabaire kikozire ki? Hati egyo niyo gavumenti okuremwa okukuuma ekishara. Okurugiirira ahari Joseph Mwesigye orikukurira eby'obuhangwa omu disiturikiti ya Mbarara, esande erikwija nibagumizamu n'okwiha emisiri yaabo boona abahingire omu bisharara omu tauni kanso ya Rubindi. Gashakwa Evans Taremwa.